Na mi internship di Iberostar Mexico, m'a hasi bastante posishon. Komo mi menshoná tres, m'a hasi concierge, m'a hasi Star Prestige concierge i tambe m'a hasi reception. Den e tres diferente trabounan aki m'a siña hopi kos profeshonalmente tambe personalmente. M'a siña komo mas pa disipliná, best guest service, m'a siña kon pa ègt yuda hende. M'a siña mi idiomanan a mehorá hopi hopi, manera ingles, spañó. Dus Iberostar ta ègt un kompania ku a gusta traha hopi kuné. I ya, si mi tin e chèns den futuro pa bolbe traha ku nan i sigui krese ku nan tambe, sigur mi ta bai ku nan. Nos a hasi maintenance, nos mester a mantené kambernan, hasi mantenimientonan preventivo i korektivo. Anto bra tambe ya, ora nos kana rònt nos tin ku wak e lòbinan, keda pendiente di tur e kosnan chikitu ku tin ku lo ta mahos bista pa e turistanan. Esaki a yuda mi wak e importancia di e mantenimiento di e hotelnan y tambe siña mas di bouwkunde mes, dus manera con e materialnan ta traha of con pa mantene material of cosnan asina. Durante mi internship mi tabatin hopi experiencianan increibel. Sigur un ku a mas resaltá pa mi tabata ora ku e guestnan tabata bai, nan tabata purba buska mi pa gradisí mi pa por a hasi nan estadia uno mas plasentero i esei pa mi tabata e satisfakshon mas grandi ku mi por a sinti. Mi ta kere e ta un oportunidat grandi pa studiantenan por bai hasi nan internship na Mexico, sigur e ta algu diferente, e lo kontribuí hopi na bo personal growth, na bo professional growth. E ta sigur un eksperensia ku mi ta rekomendá tur studiante probechá di dje. Wèl, e ta leuk pa wak kon den mantenimiento tin diferente kosnan, mane e ta rekerí diferente skills. Anto mas ku mi ta di bouwkunde, mas siña welder, mas siña traha un tiki ku koriente. Dus e ora ei den mantenimiento bo ta siña un tiki di yen kos ku ta importante pa e hotel. Eksperensia spesial ku mi a haña na Mexico ta un bia un guest a pèrdè. Ma yud'é. Un guest frances ma papia un tiki kuné na ingles, yud'é yega na unda mester a yega. I tambe m'a siña AutoCAD, nan duna nos les di AutoCAD pero den 3D. Dus ta algu hopi, pa mi ta hopi special. Un di mi experiencianan cu den mi internship di Iberostar Mexico, ma cu ta ora m'a yega mi prome dia di reception por ehempel, ma nos a m'a drenta m'a ora presenta na e team, m'a ora ricibi hopi bon. M'a konosé tur e team, anto nèt e dia ta ta un di dianan mas busy ku nan ta tin. Dus nan tambe m'a bai dirèkt den action, anto nan ègt siña mi kon pa, nos nos hasi bon teamwork, nan a siña traha mihó den team, m'a keda manten focus i m'a kon keda dediká mi mes pa hasi e mihó servisio posibel.